Pagi sahabat, kali ini saya coba lihat mancing di kolam rawa ya sahabat ya. Ini penampakan kolam rawanya ya sahabat ya. Wah, mantap nih kayaknya ya. Kita coba ya cari tahu. Kita cari tahu ya intip ya keseruannya sahabat ya di kolam sana ya sahabat ya. Kita ke sana ya sahabat ya. Kita cari tahu ya sahabat ya. Kita cari tahu. Seru nih ya. Kolam rawa ya sahabat ya. Ini hari Minggu udah penuh ya sahabat ya. Kolam rawa. Ini 7 pemancing ya sahabat ya. Ini kolamnya 30 kilo ya sahabat ya. Nah ini tampakan kolamnya ya sahabat ya. Udah pemancing udah pada banyak tuh ya. Teman udah pada mancing nih ya. Anjir saya rubuh kieu ieu saya di balong. Saya aneh jangan jajan. lain warna eta balulet gitu. Iya aman ieu. Mana di pesanan teh? Wah, Keluar tuh. kela ningali. Aduh. Wah, gorengnya mah euy. Kela. Wah, ini udah dikocok ya sahabat ya nih. Nampaknya nih banyak pemancing nih ya sahabat ya. Ya batu nu jarwo tuh. Jarwonya kosongnya. Kosong. Nah, ini. Kita cari tahu nih belum ada yang dapat nih ikannya nih. Belum, Bang. Belum ada. Belum, tolongin, Bang. Gimana, Oh, Bang? nanti ya kita racik dulu ya umpannya ya. Ya. Kita mainkan. Ini ada sahabat nih lagi mancing ya. Kita coba nih tester umpannya sahabat ya. Iya, siap. Nah ini ya sahabat ya. Kita meracik umpan dulu ya. Ya. Oke ini sahabat ya. Kita nunggu strike ya. Sahabat ya masih gede nih anginnya ya sahabat ya. Sambil nunggu sambutan nih. Ya. Sambutan ya sahabat ya. Umpannya sahabat ya nih. Umpan dulu anginnya masih pada gede ya. Gede deh anginnya ya. Kita nunggu strike ya sambil nunggu umpan nih ya. Mudah-mudahan ada tarikannya sahabat ya. Mudah-mudahan ada tarikannya sahabat ya. Wah, Mang Jabrik juga nih ngelapak ya sahabat ya tuh. Mantap nih pemancingnya nih. Itu Mang Ao kemana jalan-jalan ini Mang Ao teh. Oke ya sahabat ya nih kolamnya ya. Malah Bogor ya doi. Wah ini ya sahabat ya masih menunggu ya sahabat ya nih strike nih. Kita nunggu strike ya sahabat ya. Karena nih ada ya sahabat ya. Wih, mantap. Wih, cantik banget sahabat ya ikannya. Oke, gue sekarang bisa minggu kah? Wih, mantap ya sahabat ikannya ya. Oke ya. Nah ini strike ya sahabat ya nih. Wih, mau strike nih. Wah ada nih strike nih. Wah itu sampai ngebabat ke lapak orang ya sahabat ya. Waduh, wah. Kalau bang lamit pak, kalau ya lamit pak. Oh mantap ah. Suka lamit mau. Awas mau ya. Alah, oh iya mapi omong. Laukna teu banyakan. Aba batu Mang Ao euy. Ikannya terlalu gede kayaknya sahabat ya nih. Wes mantap nih ikannya gede banget ya sahabat ya nih. Awal perdana strike ya sahabat ya. Nih ada nih strike ya sahabat ya. Monyet, lauk. Oh lauk kata mau. Aduh benar euy. Oh sok mau. Mang Ao ngerarisnya sahabat ya.
Ada dapat strike ya barusannya sahabat ya. Ada dapat strike ya nih. Ngebabat kelapak orang. Oke ya. Nah, ini. Cuma kesepakatan men, pindah mau pindah ayo. Nah. Pindah. Pindah katanya nih, pindah posisi ya sahabat ya nih. Katanya mau pindah posisi. Balik pindah bro, itu pindah. Balik, nggak balik, balik wae. Oh gitu. Sebenarnya pindah deh kan itu. Lor lah, bener no, cok. Bener lah, bener no. Ini sahabatnya, sampai pindah posisi nih ya, mancingnya ya sahabatnya. Pindah posisi nih ya, mancingnya angin ke timur ya. Katanya berat buat lempar jauh ini umpannya sahabatnya. Pindah posisi nih ya sahabatnya. Tadi di sebelah sana ya sahabatnya. Pindah nih, pada pindah mau pindah katanya berat angin ngelawan angin ya sahabat ya. Kita coba ya, mudah-mudahan ada strike ya. Ikan tongo pemirsa. Gabus. Ikan apa itu? Wah. Ikan apaan itu? Lain itu upana kunaon euy? Ku gajah teh modalnya. Hah? Ukut Oh. Aduh. Aduh, itulah ikan apa ya sahabat ya? Ikan ular. Nah, ikan gabus ya sahabat ya. Aduh, itu barusan ikan gabus ya sahabat ya. Ada ikan gabus ya sahabat ya. Digempur ya sahabat ya. Sampai digempur begini nih emang. Oh, hajar ting. Oh, oke lah, nggak apa-apa lah. Mang Nen ya, gempur aja Mang Nen terus Mang Nen. Ya, terus. Aduh, digempur terus Mang Nen, euy. Bagus Mang Nen lah. Oke. Aduh. Mantap ya. Nah, digempur terus ya biar nyangut katanya. Ya sahabat ya. Halo Nah, ini dapat strike nih ya sahabat ya. Oke nih, strike nih. Aduh, sampai anak-anak itu ikut juga. Waduh, ada strike nih ya sahabat ya. Nih, ayo tarik terus. Oke. Wah, nih ada ya sahabat ya. Strike. Wah, sampai loncat begitu ikannya. Ikannya sampai loncat gitu kayak ikan gabus. Wes. Siap lamit, siap lamit. Wih, mantap nih ya sahabatnya nih ikannya nih. Oke ini. Wih, nih. Oke, wih, badak, woi. Oke, sok iya udah lagi di sini. Oke, mantap. Wih, mantap. Oke ini. Mantap ya. Sip. Guys. Hebat sahabat, strike lagi nih. Wih, mantap nih. Masih jauh ikannya? Oke lah. Wes, mantap banget nih. Wes. Ayo terus tarik lah. Oke lah. Wah, si Ade sampai ikut. Wes, mantap nih ikannya nih. Oke. Ayo lamit. Wah, bener ku budak euy ku lamit lagi euy. Aduh, sampai kencang oge teh. Wis, mantap. Oke, ya tarik sip lah. Oke. Lain Mang Ius ka mana? Oh, teu di sana-sana aja di tadi teh euy. Teu kadang ngobrol. Hah? Oh. Desa tengah dang jadi ke mana Mang Ius? Gandeng geus pulang. Mobilnya belum balik ya. Oh, iya. Wah, ada tuh ya sahabat ya nih. Strike nih ya sahabat ya. Oke nih. Oke ya sahabat ya. Nah,
ini hasilnya, hasil Mang Ius ya. Wih, oke nih sahabat ya nih. Ada ya. Wih, gede banget nih sahabat ya. Wih, bahasa. Oke nih, ya. Ini Mang Jaro nih yang punya kolam nih. Tutup pula. Ada nih ya. Wih, strike nabit dah. Nabit. Wih, strike ya sahabat ya. Nabit. Keluar lah. Ya. Oke ya sahabat ya nih. Strike ya ada sahabat ya nih. Oke ya, ada nih sahabat ya strike ya. Strike nih sahabat ya. Oke nih Mang Jabrik ya. Wih, mantap nih. Ada ya. Ini udah pada taluk nih. Saya berdua nih mancing nih ya. Mang Jabrik ada ya ikannya ya sahabat ya nih. Oke lah. Jangan pada pulang. Kita masih strike nih ya sahabat ya. Wih, mantap nih. Ada ya ikannya ya Mang Jabrik nih. Oke ya sahabat ya. Masih belum ada, ini belum adzan maghrib, masih ada waktu ya sahabat ya nih. Kita mangperangkeun terus. Nah ini udah sore ya sahabat ya. Kita pulang ya sahabat ya. Ini udah sore ya, udah pemancing udah tidak ada nih. Udah pada pulang ya, kita pulang ya sahabat ya. Nih mudah-mudahan nanti ketemu lagi ada dapat strike ya sahabat ya. Kita pulang ya sahabat ya. Pemancingnya udah pada pulang ya. Nih udah mau adzan maghrib ya sahabat ya. Dan nanti ketemu lagi ya sahabat ya, kolam yang bagus ya sahabat ya. Kita pulang ya. Nah, kita pulang ya sahabat ya, udah adzan maghrib nih. Kita pulang ya sahabat ya, udah adzan maghrib nih ya. Waktunya pulang, oke. Kita ketemu lagi nanti ya sahabat ya. Kita menuju pulang. Kita pulang dulu, udah gelap nih ya.